Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
佢攰，我就約大人過用名。你約佢老弟，你約佢弟點啫？กระไห้นะแคนนาบองสะอาดออกก่อน I love you ออกก่อนมันจังนะตกข้าวมือมาชุบๆๆๆโยโยสินนี่สินตกข้าวมาสะอาดบ่ได้หึขยายบองนาคือพี่เกอาจจะถอดให้บึงเองชื่อญุมเอาถอดให้บึงสะอาดชุบถอดเอาhợp với sắt ta sống xa kê tê mà mình thô để ôi tai cái lão sát luôn ấy thơ thọ sát này với thọ có phải để cái áo nước trong sọt lòng nước sát chứ hai người đi nơi người này nhâm cà phê đi clean thọ thơ mình ra chỉ đọc một cái bật đạp chứ ôi sát cọp thế này tại vì còn đặc biệt sao chứ ba thôi chấm ấy, thôi một chấm ấy. Mẹ nhỏ anh mong nhiệt. Một sầm, cho cái sâu mà ớt. Ơ mai nhưng mình cái sâu ớt. Ớt. Như thời ca thì là tiếng trẻ, tiếng ấy ấy. Thiệt. Bị chụp chụp. Bông bông xanh xa. Tại sao nhóm nhóm y đi đời. Thì mẹ. Hello, bài bài tiết hai kê ô men ca bộ ma chân thay. Men ca, men ca. Thưa sư đây là tặng ốc nè. Tình bóng nè. Nắng ai bóng tình mùi nè, bóng sửa lãnh phong mùi nè. Tình bóng mùi nè. Tình bóng mùi nè. Tình bóng mùi nè. Bóng liếc chuộc mà phay bay mau. Nè, phô cơ rốt mà đợt mấy. Mấy tớ sạch tôn, tôn vệ mất xù liếp. Dẹp tớ cũng biết, màu nào màu nắng. Vẫn đáy bình tì cái đáy mất cứ biết hả. Thế con chua bằng lò. Thế nào, nơ ở bánh lông.
ណាគេចង់ទិញក្រែមលាបមាត់អីអាចតែរកបានឬក៏ឆាតឬក៏ខមមិនចង់ណាស់បានមើលមុខនេះណៃសេតសេតគេបញ្ចេញតែបងមិនអាចជួយលួចផកខុសខ្ញុំផងចា៎ប្រហ្នឹងលាបតាដែរទិញឲ្យប្អូនស្រីឬក៏ទិញឲ្យសង្សារឬក៏ទិញឲ្យអ្នកម្ដាយទៅក៏បានដែរមានគ្រប់ពណ៌ញ៉ាំអីនឹងស្អាតស្អាតញ៉ាំកាហ្វេហុងកុងភីភីបងចង់ញ៉ាំស្អាតរត់ញ៉ាំកាហ្វេស្រក់ហ្នឹងបងបញ្ញាស្រក់ហ្នឹងអូទីកុំចុះនោះហេហេហេនេះហេគួយសក់ឲ្យនិយាយតិចហ្នឹងខ្វងខ្វងអត់សក់ហ្នឹងនេះអីគេមួយដើម5ដុល្លារ5ដុល្លារហើយលាបទៅឃើញស្អាតទៀតមានដល់ដៃប៉ះគេផងស្អាតតាមដែរអានេះផោតតតិចខ្លោខ្ញុំផោណាយកទៅកន្លោភ្នែកមាននេះសាញ់ក្លើបនអត់តនអត់អត់វើបនអត់តអត់ដល់ដល់ដើមពេលណាជុំគ្នាអត់តដល់អូចុះពេលណាថ្ងៃឯងឡើងទៅអំពេញហើយមុខស្អាតមុខស្អាតហើយកំពុងមានមុននេះតែនេះមួយដើម5ដុល្លារ5ដុល្លារឆ្លៀតបើមកទៀតមកទៅជៀបស្អាតណាស់ហើយលក់ដល់ឲ្យអ្នកលក់ឲ្យអ្នកទិញដឹងទៅបងស្រីតេមកចុចបិទលេខគាត់5ដុល្លារហើយលៀបស្អាតទៀតទូសាបែងតេទៅគាត់តិចទូសាខ្ញុំពលងយកទៅបារីស្មាតស្មាតទេលេខគាត់មិនខ្ញុំដឹងលេខគាត់លេខមកជួយពួកនេះទៅសោះយកទៅសោះទៅដែរយកទៅសូហ្វីខ្ញុំទុកតាក់អ្នកលក់ស្អាតអ្នកលក់មួយណាខ្ញុំអ្នកប្រម៉ូទអ្នកប្រម៉ូទខ្ញុំនេះថានេះនៅណាណាគេស៊ុំមិនអូនថាចុះអីណាគេគាត់ទៅពីចុះលេខ1ចុះ97ខ្ញុំស្វាសុំ88ឥឡូវលេខអីសុំស្មាតមកពីពីអសុភីអសុភីទៅសាប់តែមែនយកនឹងឯងបើមិនយល់តែនៅដាក់បាទពូទៅសាប់តែមួយសាប់មួយហ្នឹងឯងសៀបងស្រីខតណាស្មាតថាហ៊ុននេះខំទៅពីប៉ុនយកស្អាតនេះអត់ទាន់ឯងសាននេះរួញខ្ញុំមកដាក់តាពេញមួយខែមួយតោះនៅទិញក្រែមឲ្យសរសានណត់ផដាចំ idol នៅរៀនអស់ស្ទឹងត្រែងហ៎អូឃើញអាសាមកខែអត់ចេះបើមើលរឿងហើយហើយមើលស្អីគេរឿងអីគេណត់នេះបាត់ដៃខ្មៅរៀលស្អាតអរគុណណត់ណត់ថ្ងៃ6ថ្ងៃ5ចែកទៅដល់មកពេញម៉ោងអត់អញទៅនេះថ្ងៃ5ពេលពេលម៉ោង3ម៉ោង4អីហ្នឹងឈឺអូបេប៊ីនេះធូរពួកម៉ាក់ណោះចាំថ្ងៃមុនមកខែ4ណាគេអត់ដឹងទេអត់ប្រាប់ទេវិញបងថាមកនឹកនឹកដូចគ្នាថ្ងៃមុនមកខែអត់មានប្រាប់ទេគឺថាចាំទៅគេនេះចាំទៅហុកផងแม่មានពណ៌ខ្ញុំខ្ជូតច្រើនណាស់ណាមិនដឹងនៅមានពណ៌សង្សារស្គាល់គ្នាមួយឆ្នាំដែរឃើញខ្ញុំមានសង្សារអត់អូយមែនអត់ដែរមានតែក្រាស់អញ្ចឹងអូនឯងមានក្រាស់ប្រហែលទិញទាំងអស់ក្រាស់អូនឯងប្រហែលជាប៉ុនកំពុងក្រែមនឹងទាំងអស់នោះមើលទៅមើល2 4 6 8 10 2 10អេមនេះទីមើលទិញអាំម្នាក់មួយគីឡូគេបាក់ចិត្តស្រឡាញ់
Liên bị khai chụp chọc hao là mua sập đá kia đó. Hai lần lôi. Bán này ở chỗ. Cũng mạ mặc bình bê nhỏ pro bà hai lưu mọc cái chăng là bê chân cũng mạ. Chăng mà dạ hiếu nhá, lọ phò mà dạ hiếu. Mẹn phụ bông rá chả. Thầy. Nơ mẹn. Chè. Nơ tha chân cho bình mình hoặc khuyên trực tình. Hai cái rác cũng mua không. Nà cái rác ở nãy mươi nào bông mơ miên nè. Cô ca như vậy nè. Tôi cổ. Miên nè, miên bà ca nè. Mẹ tên nhớ đi. Thầm ta nè. À bên bé cô mẹn. Cắt miên hả miên đi. Quát ở quát mà tinh gặp xong. Quát tư ở sửa đẩn bắt đây. Tinh cả lãng xe nghe chứ không. Mà sao ấy. Mà sao bán nhanh dậy mà biết món. Mà sao chanh bị phát cà phê tớ. Chanh bị phát cà phê. Cà phê tớ để cho thế. À mình sửa bán không. Cô bật chuyện ở phê mà sao phê nó ngay. Chân phi cả lại nhằm cà phê bằng tất tên. Đơn đã chăm xua cô tử. Nà đó mình toàn tử cũng thợ đang thua. Tình mãn, tình mãn. Ok đang. Cách là hốt đó. Chăm chung thi á, sai thi dương. Ok. Anh chăm tư mà đô cử rỉ chung thi. Mà đô cử rỉ có chăm tư phòng sau có rong ấy đang có tròn tư dùm khánh mà nỉ ra từ bình để phong lại tư ngày màu mùi bằng phi cả lãi tư đó. Ôi ba con thốt mũi xe con xảy nó mũi xe tại dù ฮะอีคือเอาคือหนูมาไหนปลาคือตาตาตาอ่ะมีหน้าที่ติ้งช่วยติ้งแกรมมันเนี่ยจำมีนลอยเซนไอ้ได้บ้านเนี่ยโอ้ใกล้สมัยตอนติ้งบ้านห้องถ้าบ้านต่อแต่ติ้งไหมตู้บ้านเซนบ้านบ้านซ้อมลอยเตียดไม่ไหลไหมตู้จอนชัวร์ด้วยเนี่ยยึดอันไหนไม่ติดแต่มอกนั่งบ้านชัวร์คนเดียวจูบจ้ะ chụp hơi thật mấy hả? Hoa mới sử dụng cái gì nè? Hoa mới sử dụng lấy sử dụng cái gì nè? Anh ấy ở dương giúp mọt bàn hay dương bệnh chủ mũi này cả bàn cứ lỡ thật qua cả bàn bàn mà xẹp sầm đặt những cái này tinh tiệt hay lụa lụa tinh lụa tinh hay hay chơi thơm mở là bỏ là bỏ phở đô luôn. Bạn ấy cho mình trông cho mấy kế bạn ấy. Mình bông mình lùi thọt nhầm đấy. Bao bỏ mình lùi thọt nhầm đấy. Chuyện với mùi điện. Mở chắc là xì xịt tất khá. Hèn hèn xa đôi bì ở con. Ôi tôi mồm thích mà. Nhâm ba tay là cái tí kìa. Xa đề bì. Ăn đi ăn. Vì được gì vậy không ạ? Ăn đúng giày thang tại dương đấy. Vì chênh vào bỏ. Nhâm cà phê rất là mê mệt. Tâm châu có vẻ mẹ mẹ. Bà kê hột ở hải. Cho mình lại khó rồi. Thế mà tập bớt ra nhóm lái nhưng mà sao bây giờ ăn miền ăn ba này ăn ăn kẹt áo gì vậy ăn khăn khỏi vậy như camera một ba này mà là khăn khỏi bật camera một bật là camera thông đàng sao trời ốc con thật ra tinh tre mà đây cho người thay hậu hậu trong vô mịch cho mũi nè niệm ô khăn ngon
Ừ, có bất kỳ đạn qua xe xe bị khéo hay thì đạn qua đợt bị nồng cơn xe mạnh chân. Ừ, còn nó lạ mạnh nhỉ. Bên này krem, ấy chứ bên bạc kia chứ. Ô, oh, ní hả? Nhìn điệp nỉa, bị chọc khăn nữa đấy. Cấp qua thật là luộn. Bông miết luộn chăng từ này tẹo môi chỗ hay lệch lại lên kém lên ấy đấy. Mẹ này ờ bơ ao vậy tao không nó chơi vậy với thằng này khéo vậy là bay tôi ngoài à lấy gì nó mới tiền lại cột từ sập lại lại cột mà thử cream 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 mà đẹp nào chờ tao không cái tiền mẹ đi bả mình ấy bả tính muối thay muối tới không vâng thôi con say không nhớ một phải bông pro lôi la tập buồn mẹ anh nó để thọ khi tí tên khi tại bà thọ đó thọ ạ nhưng cơ thành dạng này bàn tay như một toàn đi kia bàn tay nhưng mưa ta viền trầm hello quan chân xin trang mày là thì đang chơi chơi được chơi con thì chút khang khói ạ khang khói ở thế camera khói ạ thầy ai nó chưa chịu đi thầy mấy thầy ai chưa chịu kì ai chưa chịu khi nhưng mà tới sật chút ai tiệt trong tầm đấy nè bị dây ai lư mọc sẽ đập đây ở đây hưởng cây non kẹt ai sẽ đập đi còn bông thơ ai chai bắt thơ ai hồng ôn thôi liền mẹ bị quá thôi tiêu đốt bông đỏ là chẳng những kia mua đi mà anh ấy mua không không nghe kia cùng với là không có cùng với nhé nè à anh bỏ đợt nhẹ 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 qua ở qua vụt cả tuấn còn không thật một ổi xì xì méo đặc biệt méo hả mình mấy thầm ở nè đi lấy nè ba chị mình ơi xong bỏ ra kia sẽ lọt cắt bay chạm mông tuổi không nhầm đa nè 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 nơi bàn lòng khát rập tà nạc kì rì nơi cà phê rập bì rập bì thịa thèm đọc vía mình nhìn vô màu không mát mây sương tan vỡ ôi rửa mong gì lẽ sông say nơi nè mới
Nè khảo nó chụp nằm đây. Nó khảo luôn á. Đây thì tăng hả? Nè khảo ngày nè, nhóm tơ mình bán. Nhóm tơ mình toàn tê. Mà mình mà ngái toàn, mà phật toàn gì toàn. Mở món cho bạn. Nơi con lấy nhầm ơi. Dạ, chính xa bao nhiêu nữa. Không mát mây sờ lọt cánh bay chập món tua ấy nhìn mong nhìn chung phải nói thế mình thay cắt ca đứng hoặc là thay cắt ca ai hao mình vô khoa mấy cái này con cái này nhà mày năm bị dương mà sao lên sao ngắt mồm đã bắt chim nó bắt chim miếng ta tìm nó bắt chim miếng miếng nhiệt lạnh bắn đi khăn không không rồi không thể bạn đã bắn nó chứ lạnh. Phê bông bà lũ dưới sẵn đi đi xay là một con hơi kế nụ xung khăn lưng ồn ná mừng mừng ai cửa lắng bên kế huynh má bình đông bóng sông mừng sàng hai về đây nước ba kế. Ừ, nhầm thọt này. Ai biết thọt sẽ mất cho người ta.